Entis, Bapak teh sudah lama nggak pakai baju ini. Kasihan, itu udah lama di lemari. Mau aja ganti ah. Alhamdulillah. Udah maghrib, Jak? Belum. Jak, Jak. Ya. Ngapa nih? Beh, Ji, saya nggak jadi ikut mancing ya. Emang apa? Saya mau pergi. Mana nih? Saya tadi ajak si Tisna jalan-jalan, katanya mau beli kemeja baru sambil ngabuburit nunggu maghrib, Beh. Maaf ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada Rat. Taruh di sini aja, jangan dikasih air dulu. Kok nggak dikasih air, Mak? Kasih air ntar aja, kalau butuh baru diseduh. Iya, Mak. Pedes kagak? Nggak tahu, Mak. Kok lu bisa kagak tahu sih? Kan tadi puasa, Mak. Nggak bisa nyobain. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Itu kolak ya, Pak Haji? Iya, lo tahu aja. Baunya wangi, Pak Haji. Jelas, kolak yang gue jual pasti enak. Iya, Pak Haji. Lo mau beli? Enggak, Pak Haji. Lain kali aja. Gue kirain lo mau beli. Kayaknya tadi di rumah juga bikin kolak, Pak Haji. Ya terserah lu dah. Iya. Ya udah, Pak Haji. Saya duluan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kemana lu, Mot? Yang beli koran gua udah kagak ada, Bang. Gua pulang, mau beli makanan buat buka. Orang masih siang. Ntar kalau kesorean, gua kehabisan. Mot. Mertua gua jualan pastel, risol sama bihun, Mot. Ceritanya Bang promosi. Iya, biar lu tahu. Kalau promosi mah, biasanya ada sampel, Bang, buat dicobain. Mana sampelnya? Lo mau nyarinya gratisan mulu. Emang lo mau koran lo kasih orang gratisan? Kagak, Bang. Mak. Hei, Bu. Mak jual apa? Ada pastel, risol, terus tahu goreng, sama bihun goreng. Saya pesen pastel sama risolesnya 10 ya, Mak. Oh, iya boleh. Tapi nanti ya, Bu ya, agak sorean. Soalnya makanannya lagi disiapin. Iya, ntar saya kesini lagi. Ya, pastel sama risol doang? Iya. Ya udah. Tolong sambelnya dibanyakin ya, Mak. Ya, ini, Mak, duitnya. Alhamdulillah. Makasih ya, Bu ya. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kolaknya udah matang, Pak Haji. Iya. Ini gue lagi bungkusin biar gampang. Saya beli 2 bungkus, Pak Haji. Iya, akhirnya dapat juga penglaris gua. Pak Haji, kalau penglaris mah tambahin gorengan atuh. Iya. Kan gorengannya belum matang. Ya udah deh, Pak Haji. Kalau nggak ada mah ini aja. Pur, lu payah banget, Pur. Puasa juga baru mulai. Jak, lu ngeledek terus toh, yo. Ntar lu bakal ngerasain kayak gue kalau lu nggak sahur. Ya namanya juga puasa, Pur. Pasti lemes lah. Gue nggak sahur, Jak. Gue lebih lemes. Ya udah, lu maunya gimana? Batalin. Enak aja lu. Udah gue bela-belain puasa dari pagi sampai siang. Lu malah nyuruh gue batalin. Gue nggak nyuruh lu batalin. Cuman gue males denger lu ngelu-mulu. Gue nggak ngeluh yo, Jak. Gue lemes. Ya udah batalin. Oh kan. Oh iya. Kamana, atuh kamana. Diri kuring kamana, neanganan. Pak, Bapak kok belum siap-siap? Nanti kesorean, Pak. Ulu, ulu, Bapak mah dari tadi juga sudah siap, atuh Tis. Bapak udah mandi? Udah, sambil nunggu kamu, Bapak ngelapin dulu sepeda. Ya udah tuh, Entis mandi dulu ya, Pak. Ya, sok cepetan mandinya, ntar keburu sorean. Mestinya tadi lu ikut sama Tisna. Jalan-jalan ke pasar. Biar lu kagak lemes. Tadi Tisna udah ngajakin gue, tapi gue males nganterin dia. Gue lemes. Ojek bang, Kemana? ke rumah saya bang. Iya saya tahu. Di mana? Tahu masjid di Gang 10? Tahu? Ah, dari situ lurus lagi, belok kanan, lurus lagi, ada bundaran, belok kanan. Bang, bang, bang. Ntar aja terusinnya pas di motor. Mau saya juga begitu kan abang yang bertanya. Bapak ganti baju? Ulu, ulu, iya tuh, baju tadi teh basah kena keringat. Nggak enak atuh kalau dipakai jalan-jalan, Tis. Terus kenapa sekarang Bapak pakai baju yang itu, Pak? Ulu, ulu, Tis, Bapak teh lagi pengen pakai kemeja ini. Ganti atuh, Pak. Masa kemeja Bapak samaan sama kemeja Entis? Bapak kan duluan pakainya, kamu aja yang ganti. Pak, kemeja Entis teh belum disetrika semua atuh, Pak. Cuman ini yang rapi. Bapak aja yang ganti, nggak usah pakai baju yang itu. Eluh, eluh, Entis. Bapak teh sudah lama nggak pakai baju ini. Kasihan, itu udah lama di lemari. Kamu aja ganti. Ah. Alhamdulillah. Udah maghrib, Jak. Belum. Jak, Jak. Katanya kalau bulan puasa itu setan-setan pada dibelenggu. Emang iyalah. Kok lu masih godain gue? Gua bukan godain lu, gua bangunin lu. Ngapain lu bangunin gue? Ya lagian lu dari tadi merem mulu. Kalau mau merem sono di kontrakan lu. Gue gak mau tidur ya, Jak. Nah itu tadi merem terus. Gue merem biar mata gue bisa seger. Kalau mata lo mau seger gini nih. Jak, Ah, kalau begini seger enggak, tapi mata gue sakit, Jak. katanya mau segar tuh. Ini gue sakit mata. Dari tadi pancingan gua kagak ada ikan nyenggol. Sama Im, pancingan gue juga masih kagak bergerak. Ikannya pada kemana ya, Rod? Jangan-jangan bener Im. Bener apaan lu? Jangan-jangan bener, ikannya pada puasa. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, Jak. Siapa? Ih, apa tuh ya, ya? Lagian lu tidur mulu, kan gua bilang kalau mau tidur sono di kontrakan lu. Lalu ngomel mulu. Gua bukannya ngomel, gua kagak betah ngeliat lu tidur mulu. Jak, inget Jak. Tidurnya orang puasa itu sama dengan ibadah. Shh, please. Paham? Ah, lo please paham. Gua tahu kalau itu. Cuman kan lu lagi kerja, kerja juga ibadah. Alah. Nggak semua yang lu tahu, gue juga tahu, Jak. Lu mancing diangkat-angkat terus. Gua capek, Rod. Gue juga capek, Im. Lu mau pulang? Nyok, pulang aja. Tapi kita belum dapet ikan. Lu mau nungguin sampai maghrib. Ya udah, pulang aja yuk. Ojek bang, saya juga ojek bang. Tenang Mbak, satu-satu aja. Siapa yang sama saya? Saya. Ya, Aku gimana dong? bentar Mbak. Pur, motor lo hilang. Lo bawa sewa. Lu Lu ntar malam terawih kagak? Lah pakai nanya, emang lu kagak mau taraweh? Mau, Im. Lu ngapain aja ke gua lagi? Kalau ntar lu terawih,